Ih, gape. Yoi. Undang-undang THR keluar. Pasti. Ih, HP-nya baru. Apa deh? Samsung. Ini ya? Samsung kok nggak dapat itunya ya? Bluetooth. Apa? Hah? Earphone. Apa? Earphone. Apa itu? Ini doang charger. Handset. Iya. Lu juga nggak dapat ya? Hah? Lu juga nggak dapat ya? Bagus lah. Yang paling bagus tuh. Dapat dong. Ih, yang paling tiga. Kok A? Kosong no. Enggak, banyak airnya kan.